Oh, hello. Hello ka mo daw kay ka-vlog ko. Hello. Port. Nandito Jinsen. naman kami. Shout out na kay papa mo, be. Jinsen. Shout out kay papa mo, balada siya. Daddy. Hello, Daddy. Uway ka mga tubang. Te, ambal daw. Daddy. Bata ka pa, uya ka na. Daddy. Ambal ay papa mo. Oh, sige. Damo na. Oh, ambal ay papa mo. Damo na, sir. Oh, bala si Daddy. Daddy, I miss you. Daddy, I miss you. Mama. Damo na. Ari si mama, way gatigulang, gabata lang ang gabata. Bata man. Gabukay na gabukay. Justin, Sa kabeng, ay, shout out na kay papa mo. Papa, Jensen, sa ano tawag mo siya, daddy? Jensen! Bamon, oh. Ambal natin si papa mo, si daddy mo. Daddy. Daddy, musta ka da? Hello, Daddy. Musta ka da? I miss you. Mama. Oh, hindi sa agad talaga. Maligo kami sa suba. San Juan subong. Happy San Juan sa tanan. Dalagan si Ford. Happy birthday kay Lolo Inre. Pang birthday. Maligo. Lo kay birthday mo, maligo kami sa suba. Aray ng suba. Pagkara, tumatunggo na ko. Si Lolo Inre. Ako si Henry III. Si Henry IV ya. Ito. Agay dalagan. Kapoy si Ford. Si Henry Lee. Ay, babag. Ari si Henry Lee. Puro Henry. Ari si Henry IV. Miyasang. Miyasang sa Lunggan. Manug salom gini si Port ya magdako. Kasuba kami kay San Juan subong. Port, shout out Port, sino shout out mo Port? Si Lilet. At kay, ano na, kay Shout out sa crush ni Port nga si Lilet. Nang ambal ko ni ambal ni Port, I miss you ko no. Na-miss na ko no ni Port. Ari dia lagyan. Ay dia lagyan no. Port. Port, diri lagyan no. Ari na gali.